الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай Риядус-Салихьин жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. Собар дуьйцуш долу дакъа дара вай хьахийнарг. Цу хьадисашах ду собар хьокъехь даьхкина долчух Абу ХӀурайрата дийцинарг. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Баккъалла чӀогӀаниг вац хьуна нах лаьттах бетташ верг. Баккъалла чӀогӀаниг мила ву шуна аьлчи, оьгӀазлонгахь, ша оьгӀазвахча, шен сина дола деш верг ву, шен дегӀан дола деш верг ву. Цу оьгӀазлоне ша дӀахьул ца войтуш, и оьгӀазло бахьана долуш, нийса доцург, галдаьлларг ца деш верг. И оьгӀазло хьулйина, собар сов долуш верг. Иза ву-кх чӀогӀаниг. Нахана гергахь тахана чӀогӀаниг мила ву тахана нахана гергахь? Нехан мирилаш. Цара адам муха дустуш ду? Адам дустаран терза муьлха ду церан? Дукхах болчу нехан иза адам кхечарах чӀогӀа леташ хилар ду. Тайп-тайпана байцаш, тайп-тайпана барцаш. ТӀаккха уьш бу нахана гергахь чӀогӀанаш. Хьенех дина чемпион, минех динарг чемпион мира ву. Хьенех дина олимпиадехь ваьккхинарг ву. Массо а вахь ветташ ву. Юьртахь массара а чӀогӀа леташ ву. Цунах тоьлуш цхьа а вац. Дуьнен тӀехь чӀогӀа леташ верг ву. Уьш бу нахана гергахь чӀогӀанаш тахана. Нехан дукхах болу нехан терза и ду адам дустар, чӀогӀа бохуш долу. Делахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна терза кхечу агӀо ду. Бусулбанех терза адам дустаргахь иза кхечу агӀор ду. Иза ша оьгӀазвахча собаре чекхволуш верг ву-кх иза. Эцу шен оьгӀазвахча дан хӀума а долуш, ну, хӀетте и дан а ца деш. Цхьамма ша оьгӀазвахийтича, цунна етта ницкъ бу цунна, ну, ца етта цо. ХӀунда? Собаре чекхволу иза. Иза ву-кх чӀогӀа стаг. Ткъа тахана хьо иштта чекхваьлча нахана хьо гӀийла стаг хета, нахана хьо кхоьруш хета. Амма бакъ долуш, хийла ахь цхьа тӀара тоьхча гӀоттур воцуш волу стаг, хьо иштта собаре хилла чекхваьлча, цунна а моьтту хьо шех озавелла, хьо шех кхеравелла. ТӀаккха двойне собар оьшуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча хьо оьгӀазвахча собаре чекхвала веза хьан, шолгӀа цу наха дуьйцур долчу хӀуманна тӀехь собаре чекхвала веза. Двойне собар оьшуш хӀума ду иза. Цхьаболу нах бу-кх вайн тахана иштта. Стаг собаре чекхваьлча, цунна дикалла ца го цунна, цунна хаза амал ца го цунна, цунна гуш дерг кхин хӀума ду. Цунна и шех кхеравелла моьтту. ХӀунда аьлча ша кхерало и стаг. Ша нахах иштта кхералуш ву иза. Цундела ша верг шех иштта кхерало моьтту цунна. Шен долу хьал ду моьтту цунна массаьргахь. ХӀан-хӀа. Бусулба стаг шен бусулба вешина зен ца дан, ша цо оьгӀазвахийтинчохь. Я, масалан, шен чуьра стаг, шен хӀусамнанас. Хьамма а ду иза оьгӀазвахийтар, не только нехан нахаца. И оьгӀазвахча шен дан хӀума а долуш, ну, хӀетте собаре чекхволу-кх иза. Эцу оьгӀазлонга ша гал ца воккхуьйту-кх цо. Эцу стаганна, и стаг боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, и ву-кх чӀогӀаниг. Нах вахь бетташ, нах лаьттах бетташ верг, и вац чӀогӀаниг. Ша оьгӀазвахча собаре чекхволуш верг, и ву собарениг. И ву чӀогӀаниг, то есть. عن سليمان بن صرد رضي الله عنه قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Сулайман бин Сурадс бах, со элчан гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиъна Ӏаш вара со. ورجلان يستبان, ши стаг вовшах яппарше волавелира хьалагӀаьттина. وأحدهما قد احمر وجهه, цхьаннан юьхь цӀийеллера, وانتفخت أوداجه, цуьнан пхенаш, лаг тӀера пхенаш, хье тӀера пхенаш дузаделлера цуьнан. ОьгӀазвахча хуьлуш ду-кх и хьал. Элчан ши сахьаби ву и шиъ, радияллаху Ӏанхума. Ну, уьш адамаш ду, вовшах оьгӀазбахарш хилла, вовшах дош алар хуьлуш хилла царна юкъахь. Делахь сиха къинтӀера бовлуш, меттабогӀуш хилла уьш. Пайхамара аьлла и сурт шена гича и ши стаг. Гича иштта оьгӀазвахана. إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. Шена баккъал дош ма хаьа, и дош цо аьлча, цунна шегахь карош долу хьал дӀадер ма дара, аьлча цуьнан оьгӀазалла дӀаер ма яра боху ду иза. لو قال, цо аьлча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, цо алахьара: Я АллахӀ, хьоьца ларло со, ахь хьайн къинхетамах гена даьккхина долчу шайтӀанах, аьлла. Цо и أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алахьара, ذهب منه ما يجد. Цунна и синхӀоттам оьгӀазе болу, и дӀабер ма бара цунна. Цунна и оьгӀазе хьал дӀадер ма дара цунна. فقالوا له, тӀаккха сахьабаша элира цуьнга: إن النبي قال, пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. То есть АллахӀаца ларло цу АллахӀ Делан къинхетамах гена даьккхина долу шайтӀанах, аьлла. ХӀокху хьадисо гойту вайна адам собаре чекхдала дезаш хилар. ОьгӀазло йоцуш ца хуьлу цхьа а оьгӀазвахча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар, оьгӀазвахча, сатоха хьажар, оьгӀазвахча собаре чекхвалар. ХӀунда аьлча, эцу оьгӀазвахчахь мел дукха хӀума дина стаго, цул тӀаьхьа дохко волуш, оьгӀазвахчахь стаг вийна, оьгӀазвахчахь тоха а туху, оьгӀазвахчахь ала ца дезаш дош а олу. Хьо оьгӀазвахчохь аьллаш долчу дашо дукха генара хьан дахьаш долу доттагӀалла дохадо, дукха чӀогӀа долу гергарло хададо, цу оьгӀазло бахьана долуш. Цундела ма аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шега весет дехьа аьлла, цхьана сахьабичо аьлча: لا تغضب, оьгӀаз ма гӀо хьо аьлла. Юха иштта хӀай Делан элча, диканца весет дехьа аьлча, оьгӀаз ма гӀо хьо аьлла, кхузза аьлла цо. ОьгӀаз ма гӀо бохург хӀун ду? И оьгӀазваха бахьанаш ма леладе бохург ду иза. Вай оьгӀаздахча хӀун дан деза? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала деза. Иштта МуӀаз бин Анас ву боху: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлла: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه. Шен оьгӀазло хьулйина волуш волу стаг, и гучуяккха, и шен оьгӀазло чекхъяккха ницкъ кхочуш волуш. Масалан, со хьол чӀогӀа ву, сан тӀаьхьахӀиттина нах бу, хьан бац, сан даьхни ду, хьан дац, со хьуна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх доцца аьлча. Ахь со оьгӀазвахийтича, и сан оьгӀазло чекхъяккха ницкъ бу сан. Ну, ас хьулйи-кх иза. И оьгӀазло гуча а ца яккхи-кх ас даже. Собаре чекхвели-кх со. Цундела и оьгӀазло хьулйинарг, и кхочуш я и гучуяккха ницкъ кхочуш а волуш. دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. АллахӀ Дала массо а халкъашна коьртехь кхойкхур ву иза массарна ган а гуш къематдийнахь. Кхойкхур ву иза, цул тӀаьхьа цуьнга харжам бойтур бу. ХӀунда кхойкхур ву иза? Харжам байтархьама цуьнга. Муьлхха а шена езачу хьурал-Ӏийнах шена схьаэца аьлла, шена ялае аьлла. Иштта АллахӀ Дала хьурал-Ӏийн лур ю цунна. ХӀара хьадис Абу Давуда, Тирмизис дийцина, Тирмизис хьадисун хьасан аьлла кхунах. Иштта Абу ХӀурайрата боху: أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Цхьана стага элира пайхамаре: أوصني, диканца весет дехьа соьга, хӀай Делан элча. قال: لا تغضب. Пайхамара элира: оьгӀаз ма гӀо хьо. فردد مرارا قال: لا تغضب. Цу стага масийттаза элира пайхамара, масийттаза жоп делира цунна: оьгӀаз ма гӀо хьо. И доккха весет ду хьуна. Цундела оьгӀазвало хила ца езачу меттехь, иза сакхте хӀума ду иза. Хила езачу меттехь деза хӀума а ду иза. АллахӀан дуьхьа хьо оьгӀазвахар, иза деза Ӏибадат ду иза. АллахӀан дуьхьа хьо керста нахаца оьгӀазе хилар, уьш хьуна ца безар, الغضب لله, Делан дуьхьа оьгӀазвала хьан хилар, иза хьо Далла герга вуьгуш Ӏибадат ду иза, коьрта Ӏибадатах долуш. Бусулба стаг иза мила ву? АллахӀ везарш, АллахӀан дуьхьа хӀума а деза цунна, АллахӀан дуьхьа деза а ца деза цунна, АллахӀан дуьхьа оьгӀазло хуьлу цунна. Ша долу хӀума АллахӀан дуьхьа дерг, безам а, оьгӀазло а. Иза ву кхоччуш муъмин стаг, ийман дуьзна стаг ву иза. Амма хьуна и оьгӀазло хьан яцахь АллахӀ Делан мостагӀашца, тӀаккха хьо хьан ийман дац. ОьгӀазло хила езаш ю. ТӀаккха и оьгӀазло Делан дуьхьа хила езаш ю иза. АллахӀ Далла ца дезаш долчу хӀумангахь, АллахӀ оьгӀазвоьдучу хӀуманна оьгӀазваха везаш ву хьо. И оьгӀазло, и гӀадаб, иза диканиг ю, иза хила езаш ерг ю. Ткъа хила ца езаш йолу оьгӀазло, иза АллахӀ Далла ца езаш йолу оьгӀазло ю. Эцу оьгӀазлоно дуккха а зе тӀедахьа стаг, и оьгӀазло ю шайтӀано вай даг чохь гӀаттош ерг. Цундела и оьгӀазло хилийта йиш йолуш яц. ОьгӀаз ма иха аьлла цундела пайхамара. Иштта Абу ХӀурайрата боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлла: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. Бусулба стаг а, бусулба зуда а, бала цаьргара дӀабер ма бац, церан хьокъехь а, церан дехан хьокъехь а, дегӀан хьокъехь а. То есть и бала кхочур бу хьоьга хьайга. Могушалла талхар хуьлийла иза. Муьлхха иштта цхьа хьан дегӀе бала кхочур бу. Я хьан доьзал хьокъехь дан бала кхочур бу хьоьга. Я хьан даьхни хьокъехь бала кхочур бу хьоьга. Иштта и баланаш кхочур бу цуьнга, я хьоьга хьайга, я хьан доьзална, я хьан даьхнина. Иштта АллахӀ Дала зуьйр ву и стаг, тайп-тайпана баланаш тӀетуьссуш. حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. АллахӀ Далла и дуьхьал кхетталц. И дуьхьал кхетар ву АллахӀ Далла, цхьа а шена тӀехь гӀалат доцуш, цхьа а шен къа а доцуш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала и баланаш дуьнен чохь баларца къинойх хьацӀанвина иза. ТӀаккха гойту вайна, иза собаре чекхвалахь ду иза. Собаре чекхваьлча хуьлуш ду иза. Амма хьуна Дала бала а белча, хьан даьхни хьокъехь, я хьан дегӀехь, я хьан доьзалехь, хьо собаре чекх ца ваьлчий, тӀаккха къа а дӀа ца долу хьуна, хьан хилла долчу къиношна тӀе кхин цхьа кхин къа а тӀекхета хьуна, хьо хьайна Дала деллачу хӀуманна собаре чекх ца валахь. Хьо собаре чекх ца валарна, кхин а тӀе а кхета хьуна. Иштта Ибн Ӏаббасо боху: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس. Ӏуяйна, иза шен ваша волчу веара, Хьурр ибн Къайс бохуш волу. И волчохь сецира иза, Мединате хьавеача хенахь. وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه. Иза Ӏумаро шена герга балочу нахах вара иза. И Ӏуяйна. وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا. Ӏумаре цуьнца ваьхьа хуьйшуш болу нах муьлш бара мажлисехь? Уьш Ӏелим нах бара. Цуьнца дагабовлуш болу нах а, уьш къона а, кхиъна а нах бара. Къена а, къона а нах бара цуьнца цхьаьна ваьхьа хуьйшуш берш. Цундела Ӏумарна гергахь берш Ӏелим нах хилла. Ӏелим нахаца ваьхьа хуьйшуш хилла иза. Ӏелим нахаца дагаволуш хилла иза. Кегийрхой балахь а, къена балахь а. Ӏуяйната элира шен ваше: يا أخي، يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. ХӀай сан ваша, то есть Аль-Хьурр ибн Къайсе боху цо. Иза Ӏумарца вахуьйш верг Аль-Хьурр бин Къайс хилла. ТӀаккха хӀара Ӏуяйна ца хилла. Хьо Ӏумарна гергахь меттиг йолуш ма вара. Пурба дехахь цуьнга ша чу ваийта, аьлла. فاستأذن فأذن له عمر. Иштта Ӏумарера пурба а даьккхина чу веара иза. Цуьнан ваша ву иштта, шен ваша вара ван лууш, чу воуьйтур вацара ахь аьлла. Ӏумарс пурба делира цунна. فلما دخل قال. ТӀаккха чоьхьа ваьлча цо хӀун элира? Ӏумар бин Хаттабе: هي يا ابن الخطاب. Чавхош волуш ду иштта, هي олий. ХӀай Хаттаб кӀант, فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. Тхойна кхоччуш даьхни ма ца делла ахь, то есть кӀезиг хӀума ю ахь тхойна луш ерг. Тхойна юкъахь нийсонца хьукам деш ма вац хьо аьлла. Аллаху акбар, Ӏумар бин Хаттабе боху цо и дош. Аль-Фарукъ волуш волу, бакъой харцой къастош волу. Ӏумар, Абу Бакр дӀаваьлча уггар веза стаг. Ӏумар оццул нийсо еш хилла волу. Цуьнга боху цо, хьо тхойна юкъахь нийсо еш ма вац. فغضب عمر حتى هم أن يوقع به. ТӀаккха Ӏумар оццул чӀогӀа волуш волу. ТӀаккха забар шеца чекхйолуьйтуш волуш волу. Ӏумар оьгӀаз вахара, цу стагана тоха герга вара иза. Делахь цуьнан вашо Хьурро элира цуьнга: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه. ХӀай бусалбанех амир, баккъал АллахӀ Дала шен пайхамаре аьлла-кх: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Нахах дика дерг, цаьргара хаза гӀиллакх иза хьаэца ахь, тӀеэца ахь цаьргара, цаьргара хало ма леха ахь бохург ду. وأمر بالعرف, диканиг де аьлла омар де ахь. ЖахӀил нахах дӀахьовза хьо, тергал ма бе ахь цара дуьйцуш дерг. Иштта АллахӀ Дала аят ма доссийна шен пайхамаре: وإن هذا من الجاهلين. А хӀара, шен ваша боху цо, хӀара ву-кх жахӀил нахах. ХӀара ву-кх жахӀил нахах. ДӀахьовзахь цара, дӀахьовзахь цунах бохург санна, аьлла цо. И аят шена хезча оццул оьгӀазвахана волу Ӏумар: والله ما جاوزها عمر حين تلاها. И аят шена хезча, цу аято бохучу хӀуманал тӀех ма ца велира Ӏумар, таппа аьлла дӀа ма сецира иза. وكان وقافا عند كتاب الله. АллахӀ Делан жайнан хьокъехь цо бохург деш соцуш вара Ӏумар. АллахӀ Дала тоьхна долу дозанаш хеда ца дора цо. АллахӀ Дала бохург деш, иза дозанашкахь сецна вара Ӏумар. И аят шена хазарца сецира иза. Тахана хийла вайна аят дешча, сан ваша, хьадис ду хьуна, иштта ду хьуна бохуш вай оьгӀаздахча, вайна дийцича, вайна цхьанна хӀумма а хезаш ца хуьлу вай. Ткъа элчан сахьабаш, уьш адамаш ду, оьгӀаз а воьду. Амма церан оьгӀазло АллахӀ Делан дош хезча, таппоне дӀайолуш хилла оьгӀазло. А вайнаг тахана и оьгӀазло дӀаяла, вайн цхьа бутт хан еза, вайн оьгӀазло дӀа ца йолу, хӀунда аьлча вай дегнаш боьха ду. Вай я дона сихло хӀуманна. Вайна аят дешча, вайна хьадисаш хезча, вайга дона «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ала аьлча, цхьа хӀума тергал ца до вай. ОьгӀазло сов йолу вай. Цу оьгӀазлоно дукха дика доцуш долу хӀуманаш дойту вайга. ХӀунда аьлча вай гӀийла ду, вай ийманаш гӀийла долун дела. Цундела ма хуьлу, ма хуьлу къахьега деза собаре чекхваларна тӀехь. ОьгӀазло дӀахьулъярна тӀехь. Иштта хилла Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.